uling playgroup kanti SD nih. Iya, betul. Itu semangat alit-alit. Semangat. Itu bukti bakti nih, alit-alit itu. Semangat. Ané pidan sih gitu. Nanti sing masuk murid-murid itu. Iya, jadi. Kan sing masuk jadi tuh. Bisa anak cang nih, Bi. Lurah itu situ lagi, telepon-telepon diangkat. Karena negak.